setengah umur. Seperti itu ya. Ya. Dalam karena itu saya kira itu mungkin pengantar singkat saya, introduksi singkat setelah itu yang saya kembalikan kepada Ibu dan Bapak sekalian. Terima kasih. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Allah Taala pada pagi siang ini beserta Ibu dan Bapak. Terima kasih banyak semua teman-teman yang ada di sini yang sudah mendatangi rumah kami. Beginilah keadaan kami yang sebenarnya. Kesederhanaan ini yang saya mau kita makan di bawah apa yang ada. Hari ini ucapan terima kasih kami yang setinggi-tingginya udah menginjak di rumah kami, di istana kami. Kami minta maaf apa yang kami tunggukan mungkin hari ini tidak sesuai seperti harapan. Tapi intinya saya sangat berbangga, berbahagia kita bisa berkumpul bersama. Mari teman-teman mungkin saya langsung ngajak kita makan. Ya? Ya, silakan kita makan. Bismillah aja Pak ini. Baik, kamu silakan bacakan doa. Ya. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Allahumma bihaqqi Fatihah wa sirril Fatihah. Ya farijal ham ya kashifal gham ya man ya hamdi ya mughir wa yarham ya dafi'al bala ya Allah wa ya dafi'al bala ya Rahman wa ya dafi'al bala ya Rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Silahkan dimakan. Menerima tamu kehormatan dari negara Malaysia yaitu Presiden Dewan Perniagaan Usahawan Kecil Malaysia di BUM Datuk Seri Abu Hassan bin Muhammad Nur beserta dengan rombongan. Alhamdulillah ini sudah pada makan semua di sini teman-teman yang berbahagia. Dan kemudian ini dengan sangat bersahaja, sangat tersengaja, Ibu juga sudah siapkan oleh-oleh khas dari pabrikan batik Ibu sendiri. Ya, pabrikan PT Imza Rizki Jaya, yaitu berupa kain dan baju batik khas dari Imza Rizki Jaya. Nah, pada kesempatan ini Ibu akan serah terimakan langsung kepada Datuk Seri Abu Hassan sebagai Presiden di BUM Malaysia. Ini saya serahkan motif batik dari Aceh. Ya. Aceh. Ini batik Bisa Aceh. bisa diliatin dulu Bu, satu diliatin. Oke. Ya, oke Bu, diliatin dong, tolong batiknya Bu, kayak seperti apa? Motif Acehnya, ini ada motif Aceh, ada lambang Acehnya di sini. Coba Bu Yani tunjukin. Motif Aceh. Waktu premium itu. Oh ini, sorry. Semua motif Aceh. Bahan. Dan bahan. Nah, ini ada motif Aceh. Nah, langsung dipakein, asik. Ada yang baju, ada yang bahan. Coba ditaruh di gini. Lambang ibu Aceh. Ya, kalau ini untuk kan Pasang ini. pasang. Pasangan. Nah. Oh, Panjangnya. memang sengaja panjang. Ya, good. Terima kasih. Terima kasih banyak-banyak. Oke teman-teman. Oke. Selanjutnya Ibu juga sudah mempersiapkan oleh-oleh khas ini buat tamu kehormatan yang mulia Wakil Wali Kota Payakumbuh Sumatera Barat, Bapak Erwin Yunus, Sarjana Ekonomi Magister Manajemen. Silakan. Kalau saraf ini dari Jawa Timur, Madura. Kembang-kembang. L ya. L semua Bapak kasih. Yang XL pasti yang Ini ya. kita mau kasih 3 sampel. Ya, sorry. Kalau usah batiknya Bu, jadi kita ini kasih nanti di baik hukumnya. Oke. Sebentar. Well. Malah, gimana ada cocok kan? Nah, layak jadi putri. Bu Rita cukup terang kan nih Bu? Cerah. Bu, cukup
terang ini. Ah, Hah? Ibu boleh foto lagi Bu, sekali lagi Bu. Nah, lihat gitu, oke. Ini Oke, 1, 2, 3. Ini bahan Padang. Ini Padang. Yang Ada bahan menciptakan Padang. insang. Patenkan insang. Wow. Bawa nanti buat Ya, istri. ada ya. Iya. Ah, Buat istri bapak. Iya. ya ya. Padang kan? Oh iya, ada ininya. Padang. Kadang-kadangnya. Ya. Di Indonesia baru bahan. Oh gitu ya, Bu? Ya. Kita memang Karena kan desainnya. di sana kan apa ya, sutra ya. Lebih banyak. Untuk bordir kalau di Padang. Ada jam kadangnya. Selendangan di selendangan. Padang. Oke, lihat sini. Kan DP apa? Gambar Padang. Selanjutnya teman-teman yang berbahagia, pada sesi ini juga Ibu sudah siapkan oleh-oleh khas kepada yang sangat dihormati dan dimuliakan pada hari ini. Itu ada Bapak Asisten Deputi Kementerian Koperasi Republik Indonesia, Pak Dr. Hanafiah. Izin. Ini Ibu sudah siapkan oleh-oleh khas yang diberikan kepada Pak Doktor. Ini tokoh Koperasi Republik Indonesia, Ini toko kooperasinya, jadi harus mantan Sekjen Dekopin Nasional. ya, terakhir baju yang tadi, warna yang tadi. Kita pilih warna yang tadi, tinggal kasih baju. Nah, warna cerah. Pilihannya. Sorry, ini pilihan saya. Oke, lihat sini. Bahan juga. Kita titipkan bahan. Saya buka. Langsung suka nih bahan juga bapak. Sorry, aku. Bahan juga saya kasih. Dapat tahu. Ini Ini bahan yang udah saya jadi, jahit. udah dijahit. Ini yang bahan. Saya jahit Ada saya. bajunya, kemudian saya bawa dia pakai baju yang Oke. Jangan deh, kok. Coba dipakai Pak, di gini. Nah, gitu. Oke, lihat itu. Good. Jangan biasanya. Tapi itu warnanya bagus, itu lengan pendek. Ini panjang. bagus banget nih. Apa mau yang panjang atau yang panjang? Kalau ini juga bagus. Mana ya? Pakai, Pak, pakai. Dua-duanya mana? Ah. Oh, bahan buat istri. Istri, bahan buat istri bapak. Pak, udah dikasih ini Pak. Ini perasaan apa nih? Perasaannya di jamu di sini dikasih batik kayak gimana gitu. Pertama bukan hanya sukses dalam berusaha, tapi sukses juga dalam beramal. Jadi harapan kita semoga Ibu Lila dan Bapak sekeluarga di sini sehat walafiat, mudah rezeki, panjang umur, dan bisa lebih banyak lagi berbuat untuk Republik. Alhamdulillah, terima kasih, lumayan kenyang saya, diraikan itu kelas premium ya, atau ini kelas royalty ya. Cita rasanya, alhamdulillah saya menikmati jamuan juadah ya dari Aceh. Jadi mudah-mudahan menjadi keberkatan kepada saya, bertambah seri saya insya Allah dengan persediaan daripada ibu ini. Ya, alhamdulillah, terima kasih. Indonesia terang. Mungkin bapak di ini sama ibu Mirena. Enggak, kita kan ikut bapak aja. Saya yang cuma bapak biar di rumah. Tapi masih punya koordinasi. Mohon maaf lagi datang. Udah bilang sama bandara. Oh ya. Oh, langsung boleh. Oh ya.